Fear of the Lord is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dart, O Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just, our God is mercy. Rest to the weary, return, my soul, to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dart, O Lord, save my life, be my strength. How can I repay the Lord for all the goodness He has shown me? I will raise the cup of salvation and call on His name. I love the Lord. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dart, O Lord, save my life, be my strength. I shall lift my vows to you before your people. I am your servant. I will offer you my sacrifice of praise and of prayer. I love the Lord. I love the Lord. He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dart, O Lord, save my life, be my strength. O Lord, save my life, be my strength. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fear. You will hear my voice. I claim you as my choice. Be still and know I am here. the shadows of the night, I will be your light. Come and rest in me. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am strength for all the despairing. Healing for the ones who dwell in shame. All the blind will see, the lame will all run free, and all will know my name. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. I am the word that leads all to freedom. I am the peace the world cannot give. I will call your name, embracing all your pain. Stand up now, walk and live. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. Do not be afraid, I am with you. I have called you each by name. Come and follow me, I will bring you home. I love you and you are mine. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young. In your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Blessed are they whose dwelling is your own, Lord of peace. Blessed are they refreshed by springs and by rain, when dryness daunts and scathes. Behold my shield, my King, and my God. Is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. I would forsake a thousand other days anywhere, if I could spend one day in your courts, belong to you alone. My strength are you alone. My glory, my King, and my God. Is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Oh, come to the throne of grace. Oh, come to the heart most pure. To Mary, our hope of love, in whom salvation is sure. O Queen of the Rosary Gate, Immaculate Mother of Grace, O pray for us, help us today. The hope of the human race. Immaculate Heart, we kneel to consecrate all to Thee. The present is pain and joy, the future all it may be. O Queen of the Rosary Gate, Immaculate Mother of Grace, O pray for us, help us today. The hope of the human race. Pagmasusyan taya ing ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi. Agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta, ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Engineer Emerito Salunga and family, Angie Dizon and family, Mr. Allen Gilas and family, Sandra Teodoro, Gary and Lisa Ahoba, Norma de la Cruz and family, para karing pamagmasusi king aldo ning karelang kaebaitan, lalung-lalu na i Rosario Tuason, Pablo Sanchez, Paul Francis Sanchez, para karing makapasubaling kapagnasan da ri Marla Gilas, Emer and Luzviminda Dungca, Jonah Elaya Dungca, Rainer de la Cruz, para karing maldang kaladua, lalung-lalu na di Dennis, Jeffrey, Nolly Sr., Lourdes, Serviliano, Nemencio Sr., Raul, Faustino, Pedro, Romel, Angelo, Bernardo, Lucia, Clarita, Eduardo, Maura, Manuel, Sobero, Beatriz, Raul, Librada, Regina, Domingo, Asuncion, Mariano, Atilano, Milagros, Magdalena, Sofia, Lucia, Rolando, Domingo and Caridad, Bienvenido, at ding maldang kaladua king purgatorio. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. We, the daughters and sons of Him, who build the valleys and plains, praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ban ting upayang maging tang karapat-dapat marap at miyampang kaniting banal a misa, agnan-agnan yagkas ta pa ing kapanisyan karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mi kasala kung bina, king isip, amanu at dapat, miyaliwang kakulangan. Uli nita, panyawad ku kang Santa Maria, kapilan Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus imbulat na ing dalumdum ning sama at kasalanan. Meyaus king salang ita, aduan mi ing kekang pamanantabe. Iyubug mu sana ring bie mi king kekang katutuan, at ding pusu mi king kekang lugud. Iti ngan aduan mi king pamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Misan a aldo, minta ya i Eliseo king Sunem, nung nu ya manuknangan ing metung a babaing mabandi. Kinumbiran neng mangan i Eliseo king bale na. Manibat na kanita, karin ne mamangan i Eliseo neng pupunta ya king Sunem. Ngana niting babai king asawa na, "Balu ku king ing lalaking maralas pupunta keti, tau yang banal a talasuyu ning Dios. Igawa ta neng malating kuartu king babo, dinan yang pagkeran, lamesa, luklukan, at sulu. Karin ya neng pupunta ya keti Sunem." Misan a aldo, minta ne man karin i Eliseo, at tinaglus ya king kuartu ban magpainawa. Nganang Eliseo kang Gehazi, "Nanu kaya ing malyari kung asuyu para keya?" Nganang mekibat, "Ala yang anak a lalaki, at matua ne ing keyang asawa." Nganang Eliseo kang Gehazi, "Ausan mu nya." Inaus ne, at tinalakad ya lele ning pasbul. Nganang Eliseo keya, "Keng tutuking banua, king oras a anti kaniti, atin na kang kikilikan a anak a lalaki." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, "Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu." Ulitan taya pu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasiag ku ing katapatan mu king kapilan pa man, uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, O Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka, ding mabibie king aslag ning kekang ganaka, uli mu magsaya la pati tingapun, layun da kang pupurian, uli ning kekang kayapan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami, magtagumpe kami, uling kaluguran mu kami. Ika, Ginu, ing memili king kekaming talapamingwa, ika ing migkalub king ari mi, o Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king keyang kamatayan. King matulid a pangasabi, inyang mengabinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan, ba nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mibiebie king panibayung bie. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu, king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni, mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, bilang yu nang mete para king kasalanan. Salamat king Dios. Metung kayung lahing pinili, suging saserdosyo, banal a bansa, purian ye ing Dios a minaus kekayu ibat king karalumduman, at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang apostol, Ninuman ing ipalalu ne i tata na o ima na kesa kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing ipalalu ne ing anak na, babai o lalaki ya man, kesa kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing e mamusan king kayang krus at e tutuki king kagulutan ku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing sasagip king sariling bie na, mabating ya kaya. Ninuman ing mibabating king bie na alang-alang kanaku, akit ne. Ninuman ing tatanggap kekayu, aku ing tatanggapan na. At ninuman ing tatanggap kanaku, tatanggapan ne itang mitubud kanaku. Ninuman ing tatanggap king tinubud na ning Dios, uli na ning tinubud ne ning Dios, mirakayanan ya king ablas ning tubud na ning Dios. Ninuman ing tatanggap king taung banal, uli na ning banal ya, tanggap ya naman king ablas ning taung banal. Ninuman ing babie agyang king metung mung tasang danum a marimla king metung karing pekamalating deti uli ning alagad ke, sasabian ku kekayu, e ya mipagkaitan king ablas na. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inaus na la ning Ginu ring kayang alagad at liklukan na la. Kaybat na nita, inapse no reting amanung makatuki. Ninuman ing lulugud kang tata na o ima na, migit kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing lulugud karing anak na, babai o lalaki la man, migit kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing lulugud king sarili na migit kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing panintunan ne ing bie na keti masala, abating ne iti. Dapot ninuman ing kabatingan a bie keti king yatu, king uli ku akit ne iti. Nanung buri nang ipayabut nining katuruanan a ini ning Ginu karing kayang alagad? Buri nang itimid karing kayang alagad ing Dios dapat sentru ya, makalibutad ya king bie ra. Dapat ing Dios priority ya king bie. God first. Ing sarili, milele ya, tauli ya. Anya pin, kutnan taya ing kekatang sarili. Nukarin anggulu na ning bie, malyari tayang i-prioritize, ilibutad, isentru ing Dios? Well, balu taya pu itang metung a traditional question da ring katekista o tuturung relihiyon napun na kaduana. Anung nu ngana ning kutang, "Why did God create us?" And then, ing traditional response to that is, God created us to love Him. Or rather, to know Him. To love Him and to serve Him. Karetang areas and aspects of life a reta, karin taya malyaring talingtingan nung makananu tayang i-prioritize ing Apung Ginu keng bie tamu. Nung makananu tayang isentru at ilibutad Tungkul keng pamangilala kaya. Number one, pamangilala kaya. Dapat ita ing marubdub a maging kapagnasan na ning ninuman kekatamu. Pakibaluan ne, pagaralan ne nung ninu ing Dios. Makananu tayang apagaralan ing Dios? Makananu tayang akilala? Atin tamung Biblia. Atin tamung Santong Kasulatan. At iting Santong Kasulatan a iti, ya pin ing amanu ning Dios, the Word of God. Pakibaluan taya ing Dios kaniting Biblia, kaniting Santong Kasulatan. Ampon karing aliwa pang babasain. Ing puntu keni ya pin ing pakibaluan ya ing Dios keng bie tamu. Ninu ya? Obat lelangan na katamu? Nukarin ta papunta? O ita. Ya pa mu ing kekatamung pakibaluan. Aliwa ing deng ausan tamung behavioral sciences. Aliwa pa ing computer. Aliwa pa ing makapaligid kekatamu. Nune, ya ing mumuna tamung pakibaluan keng bie tamu. Number two, ketang aspetu na ning lugud. Kailangan makasentru ya. Kailangan ing makalibutad ya. Kailangan priority ya ing Dios keng bie tamu. Along that area of loving. Anya pin ngana keni, nung kaluguran yu la ring pengari yu, migit kanaku. Nung kaluguran yu la ring anak yu, migit kanaku. Nung kaluguran yu la ring sari-sarili yu, migit kanaku, e ko karapat-dapat kanaku. Nya kailangan luguran taya pa mu ing Apung Ginu bayu ing sabla. Nya pin, ngana wari kekatamu, God first. Mumuna ya pa mu ing Apung Ginu keng bie tamu. On the other hand, ketang along the area of service, ing kasuyuan, kailangan muna ya pa. Kailangan libutad taya at isentru. Anya pin, ngana kekatamu, nung kabatingan kong bie king uli ku, akit ye iti, ngana. Ngana pin San Lorenzo Ruiz, our first martyr and saint, agya pang libu-libu lang bie ring ibie na kanaku ning Dios, ulit-ulit ku lang idaun at yampang deti kaya. O ita ing kasuyuan a aduan na ning Ginu kekatamu. Kaniting panaun na ning pandemic, more than 3 months na katamung maka-lockdown. At ining lockdown a ini, mayayakit ya e mu ketang pamanatili tamu keng pibale-bale tamu, nune ing miyayaliwang klaseng preventive measures a gagawan tamu. Antimo ing wearing our face mask, bringing our little sanitizer, agad tamung mandilu, manuas gamat, e taya buring talnan ing kekatang lupa. And on top of it all, buri na ning pandemic a ini, manatili keng bale. Nung ala mu ring importanteng bage a gawan mu, kelwal, e ka lulwal, ngana. Karin ngana, manalangin ka. Karin basan me ing Biblia ketang pibale-bale mu. Karin da ipakit mu ing pakamal at lugud king kekang pamilya. At karin magmuni-muni ka. Misip-isip ka, magmeditasyun ka king ating Dios. At ing sablang kayatinan mu, ala palang kwenta. Sana ining realization a ini, self-realization or reflection tamu kaniting panaun na ning pandemic, talagang tumimu yang matindi keng pusu tamu, to the point na itamu mika-conversion tamu. To the point na, antimo ing adwa na ning tema ning ebanghelyo a iti, ngening aldo iti, na ing Dios maging tayang priority, maging yang number one king kekatang bie, at isentru at ilibutad tayo from now on. Amen. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait king Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. E malaguang tuki kang Kristo. Aduan ta king Ginu ing saupan no ring sablang bininyagan, at nga tamung makibat king balang keduanan, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing magkasakit, mibiebie agpang king karelang kasalpantayanan, at para karing bisang maniwala, dapot e bisang mamusan king karelang krus, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tatakut, mitagulaling king karelang sarili king Dios, at para karing bisang sumuyu king Dios, dapot e bisang mie para karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang e ra asakwil ing pamikasala, at para karetang manyawad kapatawaran, dapot e bisang mamatawad, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing siralub pauli ning maragul a kapagsubukan, at para karing sasabing manalig ka king lugud ning Dios, dapot e naman papakit king sarili rang lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mete king kapayapan nang Kristo, at para karing sablang meyangu na bie, dapot ing kasalpantayanan da manatiling makalihim kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing manalig king pamanyubling mie, at para karing maburing maniwala king banua, dapot e naman maniwala keti king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, keka utang mi ing kekeng pangayatsu. Ibat keka daratang ing sablang mayap. Saupan mu kami ban alupig mi ing kamatayan at dewakan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumuyung mitmung katapatan keka, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas tala ring pusu tamu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu. Atyu keka ing kekaming pangaityu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto ya at binie ne ning kekang Anak, ing Banal a Espiritu, bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, O Dios mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Banyan, banyan, banyan ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting aid ning aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi dang kusang lub king pamilaz at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kani. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan ya iting tinape, potang minum kami kaniting kalis, papasiag mi kekang kamatayan, angga na king datang ka, angga na king datang ka, king kekang ligaya. Nya ngening gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amu mu king ikami ngan sanang makinabang king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yat, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatamung personal a kayduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding anak mung di Dennis, Jeffrey, Noli Senior, Lourdes Servillano, Nemencio Senior, Raul, Faustino, Pedro, Romel, Angelo, Bernardo, Lucia, Clarita, Eduardo, Maura, Manuel, Severo, Beatriz, Raul, Librada, Regina, Dominga, Asuncion, Mariano, Atiliano, Milagros, Magdalena, Sofia, Lucia, Rolando, Domingo, Caridad, at Bienvenido. A inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, miragayan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakalulun mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ning apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang, agum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kekatayang purian ngeni ing Ibpa a miglalang kekatamu ngan. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, ika mabie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tang mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin, maawa ka sa amin. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakong kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salansang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Paggamuan mu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie, pagkalam mu kami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan, ipanigapu mi keka ing patungangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisauli ing ikaklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen Maria. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin ta. Ginu, iti sanang sakripisyu at pamakinabang, pagkaluban na keng dake king kekang bie, at saupan na kaming miyatad king lugud mu karing sablang suluk ning yatu. Pagkalub mu iti kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isang pananampalataya, isang pagbibinyag, isang Panginoon, ang kinin nating lahat, habilin ni Jesus. Noong siya'y lumisan, kayo ay magkatipon sa pagmamahalan. Isang pananampalataya, isang pagbibinyag, isang Panginoon, ang kinin nating lahat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa, meyari ne mekayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Habilin ni Jesus, noon siya'y lumisan, kayo ay magkatipon sa pagmamahalan, isang pananampalataya, isang pagbibinyag, isang Panginoon, angkinin nating lahat. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just, our God is mercy. Rest to the weary, return, my soul, to the Lord our God, who bids tears away. I love the Lord. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called. From the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. How can I repay the Lord for all the goodness He has shown me? I will raise the cup of salvation.